recorríamos esas viñas robando uva, recogiendo girasoles, extrayendo pipa. Andábamos descalzos por los terrones secos, el suelo resquebrajado, colmado de hormigas. Bañábamos en la alberca, lar de ranas y arañas. Subíamos plenos a las higueras frondosas, jugando con las hojas, los higos, la madera, la planta de anís y en la boca ácidas las fresas. Brincamos sobre los matorrales, tras las macetas, al escondite y de las habas hasta la cepa. El olor de los tomates y la hierbabuena, alrededor del pozo, persiguiendo a los gatos, de la cochera y el chozo, junto a latas de clavo, subimos al tractor de colores oxidados. Recorríamos los caminos a pies descalzos, de las risas, los llantos, del sol y los lagartos, los mosquitos en la noche bajo el cielo estrellado, el frescor de las flores mis recuerdos de antaño. Resbalando en mis mejillas viene la añoranza, se va yendo en silencio el tiempo de los morgaños. Su pesada, en el tiempo abrupto de la hora, la inocencia saludable perdida en reyerta. Franqueado, el momento amable de la infancia, con el paso de las horas, infame y violenta. Alejada del huerto, en la cosecha y la parra, de las vías del tren en esas siestas de otrora, de los frutos al sol y del zumbido de la chicharra, se me va yendo quieto y despacio se evapora tras los edificios del tiempo de los morganos, de Margarita y los campos llenos en primavera. Se va macerando mi vida y mi pelo castaño sueña en silencio volver a pisar las veredas preñadas de amapola, repletas de geranio. Los pies arrastran los árboles plenos de almendras. El otoño naranja, con su reflejo dorado, volverá a recordar el tiempo.